Greetings to our administrative leadership. Ukonyulwa kaMnumzana Dada Morero we-ANC njengosodolophu waseRhawutini kubekelwe bucala. Ijaji sibhengeze isigwebo sikaSomlomo sokucwangcisa inhlanganiso yebhungu yomhla wama-30 kuSeptemba njengesesingekho semthethweni. Isigqibo sathatyathwa kwinhlanganiso ye-Programming Committee nalapho kwabekwa isindululo sokuphelelwa lithemba kusodolophu kwakwimiba eza kuchotshela. That there's a legal battle and that there's a political battle. We've won the legal battle. Now we must fight the political battle. We will be fighting together with our leadership from the various political parties that remain in our coalition. We need to put our heads together and see what we're going to do. Inkundla igwebe ngelithi zonke izigqibo ezithatyathwa nguMnumzana Morero azikho mthethweni singenantsingiselo kananjalo. Yenzithi isasiqwalasela esi sigwebo kodwa ikholelwe kubeni esi sigwebo silibazisa nje ukwakodonga olukekeleyo kakade. Mpho Phalatse is aware that she does not have numbers that can sustain her as a mayor in council. That is why she utilized the courts. Umhlalutyi wezopolitiko uthi kuza kuba nzima kuGqirha Phalatse ukumanya amahlakani obambiswano. Dr. Phalatse is going to struggle to be re-elected because, quite frankly, she has lost the confidence of the majority of council. Kulindeleke kuba ibhunga likamasipala waseRhawutini lihlale ngolwesine. Akukacaci ke nokuba esinye isindululo songamthembu usodolophu sakuba phakathi kwemibeza kuxoxwa kusinina.